เรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องด้านหน้า และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ เรามานั่งด้านหน้านี่เนี่ยด้านหน้า คนมานั่นเพราะว่าฟังในนั้นไม่ได้เลย ถึงรออารมณ์เปลี่ยนดี ถึงรอไม่ได้ น้องคิดกันเดี๋ยว ไม่คุยน้องคิดเดี๋ยวคุยลุงเหมือนกัน ไม่ใช่คุยเกี่ยวกัน ไม่ใช่คุย ดีกว่าไปแจ้งความ มันต้องเป็นที่หน้าของที่ไหน คืนนี้กับนาเป็นร่องในการทอดตามธรรมะ มันกระโดดกัน ที่กระโดดกัน การจับไว้ของคนแก่เที่ยงนะครับนะ ทุกวันคือว่าเที่ยงนี้นะครับนะ แต่ก็จริงๆแล้วแกก็อยู่ไว้โน้นนะครับนะ อยู่ประชุมโน้นครับ แต่ว่านี่ลูกเบานะครับนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ลูกชายถนนสบายแล้วก็ผมได้ติดต่อมันได้เที่ยง แต่เดี๋ยวนี้นะครับนะ แกก็มานะครับ คือเมื่อก่อนแกอยู่กับเราแหละนะครับนะ แกอยู่ที่นู้นแหละ แต่ว่าโดยความแต่ว่าโรคยังว่าแล้วกับร่างกายมันไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับเนาะ แต่เหมือนหม้อกันนะ แล้วทีนี้แกก็ไม่รู้ต้องซื้อนะครับนะ มาอยู่กับลูกเบา แต่ก็ทีนี้เนี่ยกับลูกสบาย ก็บอกแกว่าอย่างที่เป็นแบบนั้นนะ แกโทรมา แต่ว่ากูจะไปก็ไปได้รู้แล้ว แล้วมันก็จะว่าเขาไว้ ไปทำครบทำที่ทำได้รู้กันนะ ทุกอย่างนี้เนี่ย แต่ว่าเมื่อเราบอกแกพูดเลย แกจะได้ยินเนี่ย ใครคนมาก็แกเดือนมันเป็นเดือนไงกับนาย แกก็แกนี่เราก็ไปร่วมรู้นะครับนะว่ากับไปป่าเลยแบบนั้น แต่ถ้าน้องวิทย์ น้องวิทย์ว่าก็ประมาณสงกรานต์นี้อีกครับไป สงกรานต์นี้ว่า ให้ลูกเราว่างเลยนะ เราไปจุ่มนะ ไปดูนะ ไปดูนะ มาเนี่ย ว่าเนี่ย ไม่ได้เหมือนกันเลยว่า แต่ว่าถ้าเกตานี้ก็ทำก็เป็นดีนะ นะครับนะ ฉะนั้นหลวงปู่มองคอมเมนต์กันว่า เมื่อแกมาเที่ยวที่นี่เนี่ย ก็ต้องทำเป็นนี้นะครับนะ มีแกพูดเอาไว้ แต่ว่าแกก็ต้องไปประชุมเรื่องกันนะ ไปเข้าที่นู่นที่บ้านแกที่วัดเนาะ วัดปังไว้นะครับนะ คือเวลาว่าพี่น้องไปอยู่ไปนู่นเลยครับนะ อยู่ไปนู่นบนนะ วันที่ 1 นะครับนะ กรกฎา พฤษภา พฤษภานะครับนะ วันที่ 1 พฤษภานะครับ การประชุมเรื่องนะครับ เราโดยเฉพาะการ กรกฎา 3 เดือนหมดนะ พฤษภานะครับนะ จากนั้นก็วันที่ 29 30 นะครับนะ แล้วก็วันที่ 1 ก็จะนำเนี่ยครับ ที่ร่างกายของแกเนี่ยครับนะ ไปอยู่กับพระอาจารย์วัดคันธมารีนะครับนะ ฉะนั้นจึงขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับนะ มาถึงวันนั้นแล้วก็เรามานำดวงวิญญาณของคุณแม่เพียรนะครับนะ ทุกวันไปสู่สวรรคสถานที่วัดคันธมารีนะครับนะ ตามกำหนดการที่เรากำหนดกันไว้นะครับ แต่ข้างหน้าก็ยังได้ครัวกับนาคอย การเช่นนะครับนะ ขอให้พี่น้องนะครับ ตัวนี้นะ ระวังนะ ครับ เราก็ให้ ตรงนี้ก็ได้จะเขียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับนะ แล้วก็ให้จุดเทียน ต้องทำแล้วก็ให้จุดเทียนธรรมสังเวชนะครับ เชิญเทียนจำนวนนะครับ เชิญเทียนจำนวน เชิญเทียนจำนวนที่เดียว อ๋อ ไม่รู้ว่าเนี่ยว่า นางเอ้ย นางตรงนี้นะ ได้เดี๋ยวไปเชิญเทียนจำนวนให้ก่อน จุดเทียนจำนวนนะ อันนี้นะ จุดเทียนธรรมสังเวช นี่น้องเอกจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับ สาธุ ได้ไหม สาธุ สาธุ ไม่ได้ ไม่แข็งแรง ลูกน้อยก็ได้มา แต่จะเบื่อจุดเทียน ชมจุดเทียน มาเร็ว ผู้หญิงก็ได้ ไม่ใหญ่หรือ จะเบลก็จะเบลมา มาเลย มันต้องกล้าดีกว่า ทำได้ก็ทำได้ กดเด็ก เอาไม่ใช่ ไม่ควร ตรงไหน ผมเรียนเชิญนะครับนะ น้องฤทธิ์นี่ก็เป็นลูกของคุณแม่เทียนนะครับนะ จุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยครับ ประธานจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัย ประนมมือขึ้นครับ Buddhassa pūjā, dhammassa pūjā, saṅghassa pūjā, paṭipatipūjāya. พระอาจารย์ที่คน จุดเทียนบูชา เทียนบูชา จัดประเคนด้วย ครับ ท่านที่สองก็เรียนเชิญครับ เชิญใหญ่ครับนะ เชิญหญิง เชิญประจวบนะครับ มาจุดเทียนสองคำ ผมมาดูเอาก่อน ครับ ท่านที่สามครับ ก็เรียนเชิญน้องกิตครับ จุดเทียนให้บัวชน เดี๋ยวน้องจะ ถูกมันอ่ะ นี่ตา ครับ พร้อมแล้ว กราบบูชาพระรัตนตรัยพร้อมๆ กันนะ Iminā sakkārena buddhaṃ pūjemi. Iminā sakkārena dhammaṃ pūjemi. Iminā sakkārena saṅghaṃ pūjemi. ข้าพเจ้าบูชา คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า คุณพระสงฆ์เจ้า ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ บ ริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลาย ได้ตรัสรู้ทุกคนดีแล้ว Imeni sakkāre idaṃ bhagavantaṃ abhipūjayāmi. ข้าพเจ้าบูชาซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ Svākkhāto bhagavatā dhammo. พระธรรมคือศาสนา อันพระผู้มีพระภาคเจ้าแสดงไว้ดีแล้ว Imeni sakkāre idaṃ dhammaṃ abhipūjayāmi. ข้าพเจ้าบูชาซึ่งพระธรรมเจ้านั้น ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. หมู่พระสงฆ์ผู้เชื่อฟังของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้ว Imeni sakkāre idaṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. ข้าพเจ้าบูชาซึ่งหมู่พระสงฆ์เจ้านั้น ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ. Āma bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti. Sādhu. Sīlena bhogasampadā. Sādhu. sīlena nibbutiṃ yanti, taṃ sīlaṃ visuddhaye. Sādhu. Brahmā ca lokādhipatī sahampatī katañjalī andhivaraṃ ayācatha. Santikā santaparajjhakā cātikā desetu dhammaṃ anukampimaṃ pajaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kusalā dhammā, akusalā dhammā, abyākatā dhammā. Katame dhammā kusalā? Yasmiṃ samaye kāmāvacarakusalā cittaṃ uppannaṃ hoti somanassasahagataṃ ñāṇasampayuttaṃ rūpārammaṇaṃ vā saddārammaṇaṃ vā gandhārammaṇaṃ vā rasārammaṇaṃ vā phoṭṭhabbārammaṇaṃ vā dhammārammaṇaṃ vā yaṃ yaṃ vā panārabbha, tasmiṃ samaye phasso hoti, avikkhepo hoti, ye vā pana tasmiṃ samaye aññepi atthi paṭiccasamuppannā arūpino dhammā, ime dhammā kusalā. Pañcakkhandhā: rūpakkhandho, vedanākkhandho, saññākkhandho, saṅkhārakkhandho, viññāṇakkhandho. Khandhatathamo rūpakkhandho. Yaṃ kiñci rūpaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yaṃ dūre vā santike vā tadidaṃ yaṃ abhisaññūhitvā abhisaṅkhipitvā ayaṃ vuccati rūpakkhandho. Saṅgaho asaṅgaho, saṅgahitena asaṅgahitaṃ, asaṅgahitena saṅgahitaṃ, saṅgahitena saṅgahitaṃ, asaṅgahitena asaṅgahitaṃ, sampayogo vippayogo, sampayuttena vippayuttaṃ, vippayuttena sampayuttaṃ, asaṅgahitaṃ. Cha paññattiyo: khandhapaññatti, āyatanapaññatti, dhātupaññatti, saccapaññatti, indriyapaññatti, puggalapaññatti. Kittāvatā puggalānaṃ puggalapaññatti? Yanti samayavimutto, asamayavimutto, aguppādavo aguppādavo, parihānadhammo aparihānadhammo, cetanābhabbo anurakkhaṇābhabbo, kuccuññāṇo bhorabho bhayūparato abhayūparato, pāpaggamano apāpaggamano, niyato aniyato, paṭipannako phaleṭṭhito, arahā arahattāya paṭipanno. Puggalo puggalaṃ paramattenātikammaṃ yo sandhigato paramattho tato so puggalo puggalaṃ paṭisandhigammaparamatthenāti. Na heva vaṃ sabbe ājanāhi nikkhammaṃ atthi puggalo puggalaṃ paṭisandhigammaparamattena tena vata re vaṃ sabbe yo sandhigato paramattho tato so puggalo puggalaṃ paṭisandhigammaparamatthenāti micchā. Ye keci kusalā dhammā sabbe te kusalamūlā. Ye vā pana kusalamūlā sabbe te dhammā kusalā. Ye keci kusalā dhammā sabbe te kusalamūlena hetumūlā. Ye vā pana kusalamūlena hetumūlā sabbe te dhammā kusalā. Hetupaccayo ārammaṇapaccayo adhipatipaccayo anantarapaccayo samanantarapaccayo sahajātapaccayo aññamaññapaccayo nissayapaccayo upanissayapaccayo purejātapaccayo pacchājātapaccayo āsevanapaccayo kammapaccayo vipākapaccayo āhārapaccayo indriyapaccayo jhānapaccayo maggapaccayo sampayuttapaccayo vippayuttapaccayo atthipaccayo natthipaccayo vigatapaccayo avigatapaccayo. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. ครับ ลำดับต่อไปขอถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์เจ้าครับนะ ฉะนั้นผมได้สักที่ถามนี้ครับนะ อันแรกก็คือเรียนเชิญน้องครูกับท่านของเป็นปลัด อบต ตำบลทุ่ง แล้วก็สา นะครับ นะ ท่านผู้ชม ท่านเจ้า บอย ท่านที่ก็คือน้องเมย์นะครับ เรียนเชิญนะครับ จับผ่านขึ้นกับนั้น จับผ่านขึ้นแล้วนี่นา มานะโมสัมภะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. เดี๋ยวว่าตามผมนะครับ Idaṃ vata me dānaṃ ยกทานมายัง pavāraṇā อุบาสกอุบาสิกา ภาวนาทั่วไปทุกองค์ นำจิตจิตประสงค์ ล้างกิเลสในสันดาน และอยากพ้นศีลและพ้นทาน ให้มีสุขทุกคืนวัน คณะเจ้าภาพทั้งหลาย ขอถวายปัจจัย แด่พระคุณเจ้า รูปละหนึ่งสองส่วน ถูกต้องตามจำนวน แยกเป็นส่วนทุกๆองค์ ขอภาวนาต่อหน้าสงฆ์ จิตดำรงถึงตัวผู้ตาย คุณแม่เพียร สุวรรณ เอียดนิมิต อายุ 81 ปี หากดวงจิตวิญญาณของคุณแม่เพียร สุวรรณ เอียดนิมิต อายุ 81 ปี ไปสู่ที่สุขแล้ว ก็ขอให้สุขสมหมาย ญาติผู้หญิงและชาย ที่ยังอยู่บนโลกนี้ ก็อย่ามีความทุกข์ ให้มีสุขเกษมศรี โรคาอย่าย่ำยี ภัยทั้งสี่อย่าพาพาน โจราและอัคคี ภัยเหล่านี้อย่าหักพราน วาโยโอทกทาน ให้ทุกท่านจงปลอด